Shwmai erbyn hyn. Croeso I chi i'r myfyrdod hwn a diolch I chi am droi mewn. Mae tywydd wedi gwella tipyn ond yn cadw yn o'r iawn. O hyd, mae'n dal yn bwysig yn bod ni yn bod yn ofalus iawn wrth yn bod ni yn mynd o'r tŷ ac yn mynd o fewn pellter I bobl eraill. Mae'n bwysig yn bod ni'n cadw yn pellter. Hyd yn oed os ydyn ni wedi cael y brechiadau. Ac fi'n falch I allu gweithio chi oherwydd yn mod i'n disgwyl mynd mewn i'r ysbyty, fi wedi cael yr ail frechiad. Ac mae yna nifer eraill ohonoch chi hefyd wedi cael yr ail frechiad. Mae'r brechu mynd mlaen yn dda iawn. A mae eisiau I bawb sydd heb gael wrth gwrs aros yn am y neddgar ac fe ddaw I tro efo'n hir, gobeithio. Ddydd Sul hyn, sef y ddeunawfed, fori neu heddi, dibynnu a pryd chi'n edrych ar hwn, fe fydd cwrdd yn cael ei gynnal yn Bwlch y Gros am 11 y bore. A mae croeso I unrhyw un sydd yn dymuno dod I oedfa I ddod i'r oedfa honno. Wythnos nesaf wedyn ni ar y 5 yr 20, fe fydd cwrdd yn digwydd yn y Seion Llandysul am 10 o'r gloch y bore. Mae Hermon a Seilo yn cynnal eu cwrdd ar Zoom, wedi gwneud bob Sul ers cwpl o fisoedd bellach, ac fe fydd hynny yn digwydd brynhawn am 2 o'r gloch ar y 2 Sul hyn. Felly mae croeso I chi ymuno yn y cwrdd hwnnw yn ogystal. Fi am edrych ar un o ddamhegion Iesu heddi. Yn dilyn yr hyn a ddwedes I'r wythnos diwetha, mae yna nifer wedi dangos diddordeb ac yn holi ynglyn â rhannau I ni ddim cweit yn sylweddoli bod yna ffordd arall I edrych ar yr hyn mae Iesu yn ei ddweud. Ac fe garen ni edrych ar y ddameg sydd yn ymddangos yn Efengyl Mathew. Mae fersiwn arall ohoni yn Efengyl Luc, ond mae dipyn o wahaniaeth rhyngddyn nhw. Ond fersiwn Efengyl Mathew I fi am ystyried dameg a lefarodd Iesu ar ddiwedd I weinidogaeth gyhoeddus, ychydig cyn iddo gael ei arestio. Un o'r damhegion ola iddo I lefaru. Chi'n cofio I fi sôn yr wythnos diwetha am bwyty cario'r groes. A pwysigrwydd gweld yr ymadrodd hwnnw yng ngoleuni bod yn ddisgybl I Iesu a bod yn barod I wynebu canlyniadau yr hyn mae dyn yn ei wneud. Boed yn canlyniadau niweidiol a'i pido. Nawr, dyna beth greda I am yr ddameg hon yn bwyty. Mae pobl eraill ar hyd y canrifoedd wedi dehongli ddim wahanol. Ond gadewch I ni edrych arni ddi eto gan ofyn y cwestiynau pwysig hynny, siwd bydde pobl Judea yn yr achos yma, Jerusalem, wedi ymateb I beth oedd Iesu'n dweud yn y ddameg. Siwd bydde canlynwyr Iesu, I ddisgyblion a'r apostolion, siwd bydde nhw wedi ymateb I beth oedd Iesu yn ei ddweud. Nawr, fi am ddarllen y ddameg, mae'n eitha hir, felly byddai'n gwtogi rhywfaint. Mae Iesu'n dweud hyn, pennod 25 yn dechrau'n adnod 14. Mae fel dyn oedd yn mynd oddi cartref ac a alwodd I weision a rhoi eiddo yn ei gofal. I un fe roddodd 5 cod o arian. Un arall 2. Un arall 1. I bob un yn ôl I allu.
ac fe aeth oddi cartref. Ar unwaith aeth yr un a dderbyniodd 5 cod a masnachu a hwy, ac fe enillodd atynt 5 arall. Felly hefyd enillodd yr un a gafodd 2 god, 2 arall atynt. Ond y sawl a dderbyniodd 1 god, aeth ef ymaith a chroddio twll yn y ddeiar a chuddio arian I feistr. Ymhen cryn dipyn o amser daeth meistr y gweision hynny yn ôl, ac fe adolygodd I cyfrifon hwy. Daeth yr un a dderbyniodd 5 cod a chyflwyno iddo 5 arall. Meistr, meddai, rhoddais 5 cod o arian yn fy ngofal, dyma 5 cod arall a enillais I atynt. Ar ddyrchog fy ngwas da a ffyddlon, meddai feistr wrtho, buost yn ffyddlon wrth afalu am ychydig, fe osodaf lawer yn dy ofal. Tyr di ymuno yn llawenydd dy feistr. Yna daeth yr un arall oedd wedi cael 2 god ac yr un broses yn digwydd eto. Yna daeth yr un oedd wedi derbyn 1 god, a dywedodd meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lle heodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Yn fy ofn eithym a chuddio dy god o arian yn y ddeiar. Dyma I ti dy eiddo yn ôl. Atebodd I feistr ef, y gwas drwg a diog, yr oeddent yn gwybod, meddi, fy mod yn medu lle heodd eraill ac yn casglu lle gwasgarodd eraill, dylit felly wedi gosod fy arian yn y banc, a buasai fy eiddo wedi ennill llog erbyn I mi ddod i'w hawlio. Felly, cymerwch y god arian oddi arno, rhowch hi i'r un a chanddo 10 cod. Oherwydd I bawb y mae ganddo y rhoddir, a bydd ar ben I ddigon. Ond oddi ar yr hwn nad oes ganddo, fe gymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. A bwriwch y gwas diwerth i'r tywyllwch eithaf, bydd yno wylo a rhincian danedd. Dyna'r ddameg gyfarwydd iawn, dameg y talente. Ac mae'r esboniadau wedi bod, fel y gwyddoch chi, yn rhai sydd yn sôn am bobl yn cael doniau arbennig ac ddim yn gwneud defnydd ohonyn nhw. Felly dyn nhw ddim yn plesio Duw achos bod nhw ddim yn gwneud defnydd o'r doniau. Wrth gwrs mae hwnna'n wir. Ond dyna beth mae Iesu'n dweud yn y ddameg hon. Mae yna gwbl o bethau sydd yn periannu fyrwch I fi am y ddameg ac wedi arwen fi i'w chwilota mewn i'r ddameg yn fanylach I gael gweld ai dyna yw'r dehongliad cywir o'r ddameg. Nawr, mae cyfieithu yn chwarae rhan bwysig wrth gwrs. Y modd mae pethau'n cael eu cyfieithu o'r iaith wreiddiol yn cael eu lunio gan farn y cyfieithydd. Os ydy'r cyfieithydd yn cymryd taw, rhyw ddehongliad arbennig sydd yn perthyn i'r darn, mae wedi gyfieithu yn y modd sydd yn dod â'r dehongliad hwnnw i'r amlwg. A dyna sydd wedi digwydd gyda'r ddameg hon hefyd. Cyfieithwyr ar hyd y canrifoedd wedi cymryd traddodiad, mae sôn am ddoniau, talentau, y mae Iesu yn gwneud yn y fan hon. Mae'r ffaith mae talent yw'r gair sydd yn cael ei defnyddio am yr arian yn helpu wneud hynny. 5 talent, 2 dalent, 1 talent oedd y gweision yma'n cael. A dechrau gyda'r gair gweisio, dwlos neu dwloi yw'r gair gwreiddiol sydd yn y roeg, ac ystyr llythrenol y gair hwnnw yw caeth weision ac nid gweision. Mae'n bosib I gyfieithu fe fel gweision ac mae'r cyfieithydd yn amlwg wedi penderfynu mai dyna beth I ddefnyddio. Ond os cyfieithir I gaeth weision, mae'n rhoi elfen ychydig yn wahanol i'r stori yma mae Iesu'n ei adrodd. 3 ceithwas sydd yma. Mae perthynas ceithwas a'i meistr
tipyn o wahanol i berthynas gwas a'i feistr. Does dim hawl gyda'r ceithwas i fynd yn gros i ewyllus i feistr. Mae rhaid i geithwas i wneud beth mae feistr yn dweud wrtho fe. Nid cael y sac bydd oherwydd i fod yn gwrthod gwneud hynny, ond cael ei gosbi'n llym i ddienyddio o bosib. Neu fwrw i'r tywyllwch eithaf, i'r dungeon eithaf. A hynny yn rhan o'r gosb o bosib. Felly, mi roedd y ceithwas a wrthododd wneud yr hyn oedd y meistr yn y stori hon yn dymuno iddo fe wneud, yn gwybod beth bydde canlyniadau'r hyn oedd yn gwneud. Oedd e'n gwybod bydde fe yn cael ei gosbi yn llym. Oedd e'n gwybod bydde'r meistr yn mor ddig ag a bydde fe moyn bosib i ladd e. Oedd e'n gwybod hynny, ac eto fe wnaeth yr hyn a wnaeth sef claddu'r talent yn y ddaear. Nawr, beth arall am bwyty y stori yw y swm o arian. Nawr, ni yn dehongli fe yn y ffordd mae wedi cael ei gyflwyno, cod o arian fan hyn, just defnyddio'r gair talent, mae'n eraill swm o arian. Mae rhyw swm, canodd y bunnodd, felly ychydig filodd y bunnodd yw e. Nawr, mae hynny yn gam arweiniol iawn. Oherwydd roedd talent yn swm o arian arbennig yn y byd Rhufeinig. Talent oedd 6,000 denarios. Dyna faint oedd talent. A beth oedd denarios? Denarios oedd cyflog diwrnod i berson. Nawr, i gael yr hyn y bydde talent yn ein harian ni, i ni gael syniad o'r symiau o arian yn cael ei defnyddio fan hyn, na bydde ni yn gorfod lluosogi cyflog diwrnod, sef 8 awr, 8.91, rhywbeth fel yna yw'r safswm cyflog y dyddiau hyn, a safswm cyflog bydde pobl yn cael dyddiau hynny, wrth gwrs. Felly lluosogi hwnna gyda 6,000 o ddiwrnodau ac yn y blaen. Mae'n dod ar swm mi yn agos i 500,000 o bunnoedd yn ein harian ni. 500,000 o bunnoedd, 500,000 punt. Dyna faint oedd un talent. Felly oedd y person gath 5 talent wedi cael 2,500,000 o bunnoedd i'w ddefnyddio. Y person oedd wedi cael 2 wedi cael 1,000,000 o bunnoedd i ddefnyddio. A'r un a gladdodd yn y ddaear wedi cael 500,000, 500,000 o bunnoedd, bron iawn 500,000 yn yn harian ni. Felly wneud swmiau bach i ni sôn am fan hyn, swmiau enfawr. Felly, mi roedd y bobl, y caethweision yma, wedi cael cyfrifoldeb arbennig gan y person hwn, oedd yn mynd bant o gartre am gyfnod, i ddwblu'r arian. Felly, oedd nhw'n mynd i wneud hynny mewn economi gwledig Palestina. Siwr bydde pobl dwblu yr arian oedd ganddyn nhw. Eiddo oedd y ffordd mwyaf arbennig i wneud arian, felly oedd angen fod dwblu yr eiddo oedd gan y person yma. Felly oedd rhain wedi cael y cyfrifoldeb i ryw ffordd gael eiddo, rhagor o eiddo, mwyn felly cael rhagor o gyfoeth. A dyma nhw yn mynd ac yn defnyddio'r arian i wneud hynny. Ac ni'n gwybod yn y cyfnod hwnnw oedd lot o bobl yn Jerusalem
oedd yn berchen tiroedd yn Galilea a rhannau eraill pobl sefydliad i ddewig y Sanhedrin a'r deml ac ati, ac o'n nhw yn gwneud arian mawr drwy feddiannu eiddo bobl gyffredin ac ati, fel na o'n nhw'n wneud i cyfoeth mawr. Felly, rhyw waith fel na oedd gan y rhain i'w gyflawni. A dyna y maen nhw yn gwneud. Felly, doi o'r caethweision yn mynd ati ddim frwd mwyn ennill cymrydwyedd i meistr. Ond yr un caethwas yma yn penderfynu i fod e ddim yn mynd i wneud hynny. I fod e ddim yn mynd i feddiannu tiroedd pobl. Fod e ddim yn mynd i exploitio pobl eraill mwyn i feistr. Ac oedd e'n gwybod beth byddai canlyniadau hynny. Felly mae e'n cwato'r darn arian yn y ddaear. Dyna oedd pobl yn gwneud y dyddiau hynny. Mae'r archeolegwyr yn dod o'i traws nhw yma yng Nghymru a man eraill lle mae pobl wedi cwato arian yn y ddaear amser rhyw argyfwng neu rhywbeth yn codi. Beth bynnag, mae'r meistr yn dod nôl. Ac mae e'n galw y caethweision yma i ateb am yr hyn maen nhw wedi gwneud. Mae'r ddau cyntaf yn gwneud hynny gyda balchder. A'r meistr yn ymateb, da was, da ffyddlon. Ewch chi wedi gwneud yn dda, boes, war y teg i chi. I chi mynd i gael, chi wedi gofalu am ychydig. Meddwl faint o arian o gyda'r boi yma. Os oedd miliynau yma yn ychydig wedi gofalu am ychydig. Gewch chi gofalu am llawer mwy. Fersiwn Matthew, fersiwn Luke yn gweud, wrth gwrs mae edrych ar ôl dinasoedd, cael dinasoedd oedden nhw sydd yn helpu ni ddeall rhagor am y ddameg hon. Wrth gwrs. Ond maen nhw'n gwneud hynny. Maen nhw'n cael y gymrydwyeth, ond mae hwn yn dod. Yr un oedd wedi cwato yn y ddaear ac yn gweud wrth y meistr siwr un oedd e. Yn ei wyneb, meistr, gwyddwn dy fod yn ddyn caled, yn medu lle heiodd eraill, ac yn casglu lle gwasgarodd eraill. Yn fy ofn bod yn rhan o'r drefn, yn fy ofn eithi mychuddio dy god o arian yn y ddaear, dyma dy eiddo yn ôl. Nath e ddim twgyd wrtho fe. Nath e ddim bod yn anonest. Mae e yn gweud fel mae ddi. A diw'r meistr sylwch wrth yn ymlaen ar ddameg ddim yn gwadu fe. A gweud y gwir mae e'n ategu fe. Odw, fi yn ddim fel la. Pam na roi ystyr arian y banc i fi gael llog? Wel, iddew oedd y ceithwas yma. Ni ddim yn gwybod beth oedd y meistr, felly mae Rhufeinfawr oedd y meistr yn meddwl Iesu, ond iddew oedd y ceithwas. Gallai fe ddim rhoi arian i gael llog. Mae'n mynd yn erbyn y drefn, ond sdim ots da'r meistr. Nawr, mae'r adnod sy'n cloi yn dweud y cyfan, yn credu. Oherwydd i bawb y mae ganddo y rhoddir a bydd ar ben i ddigon. Ond oddi wrth yr hwn nad oes ganddo fy gymerir hyd yn oed hynny sydd ganddo. Dyna'r drefen, medda Iesu. A arwr y stori yw'r un sydd yn herio'r drefen. Teyrnas Dduw yw teyrnas o bobl sy'n herio'r anghyfiawnder. Ac oedd Dduw am nerth i ni fod yn plith y rheini mwyn Iesu. Amen.